Welcome to Official SLTV channel. Please don't forget to subscribe to my channel and share my video and press the red button. Please help me to share my video. Good morning, good morning, good morning to all fellow Sierra Leoneans. Good morning to all well-meaning APCians. A de sɛn gritin to brɔda dɛn ɛn sista dɛn both home and the diaspora. A de sɛn gritin ɛn prea to brɔda dɛn ɛn sista dɛn we de na ditɛnshɔn. Mek Gɔd Ɔlmayti go gayd ɛn protɛkt dɛn de fɔ wi. Mek Gɔd Ɔlmayti mek watɛva bad we dɛn mɔtal maya so de plan, mek Gɔd Ɔlmayti mek dɛn nɔ ɛva sɔksid atɔl. Ɛn egen, to wi we de na soshal midia tide, dɛn wan ya dɔn so butu na wi layf in a way that dɛn fɔ fɛn we fɔ distrɔy wi in ɛni angul, ɛni we. Dɛn de ɔn dat, bɔt bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, wi go kɔntinyu fɔ aks Gɔd. Mek Gɔd put daknɛs bitwin wi ɛn dɛn wan ya. Pas Gɔd Ɔlmayti, wetin wi de du tide na fɔsek ɔf wi yon pɔkit, na fɔsek ɔf wi yon ulterior motive. Pas yu, di Gɔd Ɔlmayti, nɔto yu drɔ wi in dis ol tin we wi de pan so tide, fɔ lɛ wi ɛp fɛt, fɔ lɛ yu jɔyn wi pan dis patikyula fɛt, fɔ lɛ wi fɛt fɔ wi kɔntri, fɔ lɛ wi ridim wi pipul dɛn lɛk aw Sierra Leoneans dɛn de sɔfa so. Tide, dɛn wan ya de ɔl abɔt na di kɔntri fɔ fɛn we nɔmɔ aw fɔ am wi, aw fɔ put wi dɔŋ. Gɔd Ɔlmayti, wi an ova ɛvritin gi yu. Mi pipul dɛn, as a de go alɔng, a gɛt fɔ ple fɔ una an ɔdio we sɔmbɔdi by the name called Mohammed Toka, we de trɛtin mi layf ɛn de ivin tɔk se Evangelist Samson tɔk pas mi yɛstade, tide we Evangelist Samson, dɛn dɔn dɔŋ am. Yu no, Mohammed Toka, dis na bɔn ɔf Southeast we yɛri nɔmɔ naw. Mohammed Toka, i de rili, rili no se dɛn mɔtal maya, dɛn ɔlwez wetin de na dɛn an na blɔd. If yu witawt blɔd, dɛn nɔ de sɔvayv atɔl. Bɔt mi de tɛl am se a nɔ bɔn in ɛni distrikt usay kanibalizim de tek ples. Nɔ, nɔ, nɔto dat a de fɔ. Mi yon Alhaji, tru Gɔd Ɔlmayti blɛsin, nɔto dat a de fɔ atɔl. Fɔ se a fɔ kil mi kɔmpin mɔtalman. Dat Gɔd nɔ dizayn mi so atɔl. Bɔt as a se, a gɛt fɔ kam ple in ɔdio fɔ lɛ una lisin am. Wetin ɛn wetin dis bɔbɔ tɔk. Ɛn i tɔk a lɔt. Bɔt a go jɔs ple fɔ una shɔt we dɛn kɔl am. A kɔl am bɔbɔ bikɔs i nɔ gɛt kɔmɔn sɛns. Bikɔs if mɔtalman lɛk dis we dɔn pas 50, apparently going to 60, de prez Bio, pan ɔl i divɛlɔp, yu no, alaki rɔbish. So sycophant we dɛn kɔl am de kɔmɔt na in mɔt. So egen, mi pipul dɛn, a want fɔ pre fɔ di wan dɛn we de na sik bɛd. Mek Gɔd Ɔlmayti sɔri fɔ dɛn. Mek Gɔd Ɔlmayti gi dɛn wɛlbɔdi fɔ wi. Ɛn egen, going forward, a de pre fɔ di wan dɛn we afta Gɔd Ɔlmayti blɛsin, Gɔd dɔn tek dɛn layf. Tide, dɛn de ɔnda di grev. Mi ɛn yu tu na de wi gɛt fɔ ɛnd. No mata aw di wɛlt we yu dɔn akwaya na dis wɔl, no mata aw yu pozishɔn de, yu mɔs lɛf dis patikyula wɔl wan de, wan nɛt. Lɛ wi ɔl go de jɔyn an togɛda fɔ pre fɔ wi yon pipul dɛn we dɔn pas. Mek Gɔd Ɔlmayti sɔri fɔ dɛn usay dɛn ledɔm. Mi pipul dɛn, as i de bi di 18th of September 2024, bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, a want sɛn spɛshal prea fɔ wan wi sista we Gɔd Ɔlmayti, dis wi sista, i de na Amɛrika, ɛn as a de tɔk to una, na a very strong supporter of the APC. I bin gɛt aksidɛnt na Sierra Leone, biɛn APC biznɛs, tru Gɔd Ɔlmayti in blɛsin, na de i gɛt dis aksidɛnt yɛstade. Bɔt Gɔd mek, tru Gɔd in yon blɛsin, wit in pikin we i gɛt, da in gyal pikin de, we de awt de, lɛ Gɔd Ɔlmayti gayd ɛn protɛkt da in gyal pikin, ɛn lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ opin the doors of goodness or the doors of chances. Tide, da wi sista de de go ɔnda siriɔs sɔjri we i bin gɛt aksidɛnt wit in fut. Yu no, yɛstade wɛn dɛn sɛn mi da patikyula vidio, I felt bad. Bɔt lɛ Gɔd Ɔlmayti gi am mɛdisin fɔ wi, bikɔs watɛva wetin Gɔd Ɔlmayti dizayn fɔ in slev, na in de mit am. Mek Gɔd Ɔlmayti mek i bi as a complete somebody, jɔs lɛk aw i bin de yɛstade. Yu no, dis sista, as a se, i de na Amɛrika prɛzɛntli, de go tru in mɛdikeshɔn. Mek Gɔd Ɔlmayti gi am siriɔs mɛdikal, ɛn duya Sierra Leoneans, lɛ wi ɔl go jɔyn an togɛda, both home and the diaspora, fɔ pre fɔ dis wi sista, usay i de go in mɛdikeshɔn tide na Amɛrika, mek Gɔd si am tru. Ɛn mɔ ɛspɛshali in gyal pikin we de biɛn am, mek Gɔd Ɔlmayti opin fɔ am ɔl di doors of chances, mek Gɔd Ɔlmayti si am tru in dis in mɛdikeshɔn we i de go tru. Going forward, a want pre fɔ wan wi sista we dɔn pas awe. A tink i pas awe de bifo yɛstade. Dis na a very strong pillar insay Kenema, to be precise. A tink kɔnstityuɛnsi 20 or whatever, we na a very strong pillar. Dis wi sista ya so, i dɔn day. Dis wi sista bin stand so strong in the fight in favor of electoral justice. Dis na dɛn wan ya na di pila dɛn. Tide, Allah Subhanahu wa Ta'ala dɔn kɔl am na di tru wɔl, we na no less a pɔsin we dis wi sista, as a se, i tinap vɛri fam fɔ wetin, fɔ lɛ i sɔpɔt di fayt bɔt electoral justice. Bɔt naw, as a de tɔk to una, Gɔd Ɔlmayti dɔn tek in layf, we na no lɛs a pɔsin, Madam Aisatu Bah. Madam Aisatu Bah, as a de tɔk to una, rayt insay Kenema District, to be precise, Kenema City, Gɔd Ɔlmayti dɔn tek in layf. Mek Gɔd Ɔlmayti sɔri fɔ am. Mek Allah Subhanahu wa Ta'ala gi am di ɛvin fɔ wi. Whatever mistek we i bin dɔn kɔmit to Gɔd Ɔlmayti in say, mek Gɔd Ɔlmayti si am tru. Yu no, duya mi pipul dɛn, una lɛ wi nɔ fɔgɛt fɔ go de pre fɔ di wan dɛn we dɔn day. Bikɔs mi ɛn yu tu gɛt fɔ bi a victim of circumstances. Nɔbɔdi nɔ de ɛva de na dis wɔl fɔɛva. So that is why i kin so pen mi we mɔtalman de trɛtin in kɔmpin mɔtalman fɔ in layf. Yu no, fɔ kil in kɔmpin mɔtal. A nɔ no rili, rili wetin pipul dɛn kin rili de ɔp to. Yu no, we nɔ gud atɔl. Fɔ ɔl yu no, mɔtalman, wi fɔ no ɛgzaktli wetin ɛn wetin wi fɔ du. Ebo, yu kam kil mi. Us pemɛnt yu gɛt fɔ gɛt? Ɔl di pemɛnt we yu gɛt fɔ risiv pas na hellfire. Bikɔs dis patikyula layf, nɔto yu kriet am. Allah Subhanahu wa Ta'ala, we kriet di layf, dɔn tɛl yu, yu opin yu mɔt, yu Mohammed tɔka. I se yu na Muslim. Dat Gɔd we tɛl yu se nɔ fɔ kil yu kɔmpin mɔtalman, tide na yu de kam pɔblikli. So we una bin go yɛstade, rayt insay Bombali District, Makeni to be precise, una go kil pipul pikin. Tide, i de ivin mɛnshɔn am se, we di likes of di Evangelist Samson we tɔk pas mi, we am tide, yu no, ɔl dɛn stɔf dɛn de. Bɔt as a se, mi pipul dɛn, dis bɔbɔ ya so, bifo a de kam into mi tɔpik dɛn prɔpali, bɔt egen, a tink lɛ a gi una mi tɔpik dɛn fɔs we a gɛt fɔ kam diskɔs. Yu no, mi fɔs tɔpik ya so we a de diskɔs na an advays to di polis ɛn di RSLAF, we na dɛn fɔs a gɛt fɔ advays. Ɛn egen, di sɛkɔn wan we a gɛt fɔ disayd fɔ tɛl una, dis gɛt fɔ du wit abawt wi yon perɛnt dɛn. Dat na di sɛkɔn advays, sɔri, di sɛkɔn tɔpik tide we a gɛt na mi diskɔshɔn. Dɛn going forward, sɔntin we gɛt fɔ du wit abawt di engineering sector na Sierra Leone, we vɛri po. Ɔl wi injinia dɛn na dis kɔntri, ɛspɛshali di wan dɛn we de in gɔvnans, wetin dɛn nɔmali kin du na fɔ dɛn yon ulterior motive. Dɛn nɔ de sik di kɔntri in intrɛst, ɔlwez na fɔ tek brayb. Di injinia dɛn we wi gɛt tide na Salone, na in dat nɔmɔ. Na ya so na Salone a si we injinia rɛdi fɔ go du monitoring na ɛni sayt, wetin i de du, i de kɔl yu se, "Sam, a de kam so so tɛm, una fɔ pak fɔ mi." We yu si dɛn dɔn pak fɔ am naw, wetin de kɔmɔt de at the end of the 11th hour na po wok. Bɔt a de rich dat say de. Ɛn egen, in anɔda divɛlɔpmɛnt, mi pipul dɛn, di nɔmba 4 we a go diskɔs tide, we a go put na mi yon diskɔshɔn, na abawt a vidio we de mek rawnd na di soshal midia prɛzɛntli, we kɔnsan abawt Brian Hunt, a vidio we i mek, we tɔk bɔt wetin 2028 electoral cycle. Yu no, ɔl dan de a gɛt fɔ kam tɔk am ɛn sɛnsitayz mi pipul dɛn. Lɛ mi pipul dɛn nɔ tek da tin de in ɛni we. Bɔt to mi, we yu luk at Brian Hunt in yon stans, usay i de kɔmɔt, he is right, bɔt a de kam sho una egen way mek a tɛl una se he is right fɔ lɛ i se so. Bɔt sɔm tin de we at the end of the day, unasɛf lisin am go no se, o yɛs, dis man, i de rili ple da patikyula kad ɔf diplomacy, of which wetin ɛn wetin i dɔn tek frɔm Bio in ay, de tray fɔ satisfay am, bikɔs Bio na sɔmbɔdi we nɔ de tink, yu no. Ɛn egen, di nɔmba 5 advays gɛt fɔ go fɔ, how will I call it? Di nɔmba 5 advays gɛt fɔ go fɔ, lɛk, aw a de se am sɛf, kɔnsanin bɔt dis patikyula failure, wetin kin mek mɔtalman de fel miserably na sosayti. Ɛnitɛm we mɔtalman nɔ de stik to advays, we dɛn advays yu, yu nɔ de ɛva tek am atɔl, na in kin mek mɔtalman fel miserably na sosayti, mi pipul dɛn. So ɔl dan de, a gɛt fɔ kam na da patikyula say de, as a de se, fɔ lɛ a tɛl una indeed wetin ɛn wetin mek mɔtalman kin fel woefully na sosayti. Yu no, dɛn di nɔmba 6 gɛt fɔ du wit wetin Dr. Samura Kamara, of course, i nɔ de in any way afta Gɔd Ɔlmayti in blɛsin fɔ ɛnibɔdi we tink se dɔktɔ de de fɔ lɛ i kam revenge. Nɔ, dɔktɔ se, "My Sierra Leone, my responsibility." Minin, ɛni ɔda Sierra Leonean, wɛda bɔn frɔm Southeast naw o, Northwest o, Northeast o, Western Area Urban, Western Area Rural o, or whatever, wi ɔl ikwal to am. Na in mek i se, "My Sierra Leone, my responsibility." So whosoever fil fɔ se we dɔktɔ de kam tek in pawa so na fɔ kam revenge to pipul dɛn, jɔs se astagfirullah. Ɔ if yu frɔm di Northwest ɔ neither Northeast de, yu se na fɔ go ches wi pipul dɛn na Southeast, i quite impossible. Bɔt rather, wi de onli gɛt fɔ luk fɔ pipul dɛn we fil fɔ se dɛn de kɔmit atrocity ɛn we dɔn pul dɛnsɛf. Ɛn thankfully enough, wi de kɔntinyu fɔ gɛt di culprits dɛn. Dis patikyula bɔbɔ we kɔl insɛf Mohammed Toka, we kɔl wan wi brɔda we dɛn bin dɔn go assassinate na Bombali District, to be precise, insay August the 14, insɛf dɔn kam insay. Of course, wisɛf, wi naw no se na anɔda evidence dan de agens wi yon brɔda in kil wan we dɛn go kil am. So Dr. Matthew Wilson Samura Kamara nɔ de in any way fɔ se i fɔ go ches ɛnibɔdi so fa fɔ tek in layf, astagfirullah kulalfu. Nɔ, nɔto dat wi de fɔ atɔl. Bɔt wi de tink progress. We wans yu de tink fɔ lɛ kɔntri divɛlɔp, i fɔ go de ɔlwez tink, i fɔ put dat we dɛn kɔl conflict, lɛ i de fa ɔf frɔm yu. Nɔ ɛva tink bɔt wetin, revenge or whatever. Ɛn egen, A want fɔ lɛ mi fambul dɛn no egen da tin we una bin yɛri we wi brɔda bin tɔk, we brɔda ATM Machine, we gɛt fɔ kɔnsan wit wetin? Bio. Bio, wɛn wi brɔda ATM Machine kam, i kam pul in wes na do se dɛn de Lebanon, na Lebanon dɔn pas fɔ go kɔntinyu fɔ tɛrɔrayz mɔni, fɔ pwɛl Salon mɔni. Wetin apin as a de tɔk to una? Jɔs yɛstade, dɛn dɔn put dɛnsɛf togɛda fɔ lɛ dɛn tek dɛn lɛft fut dɛn bak fɔ lɛ dɛn go na England naw, go bigin de snap pikchɔ, lɛ dɛn se wetin wi brɔda tɔk, wetin brɔda ATM tɔk, nɔto tru, nɔto dat. Bɔt as a de tɔk to una, jɔs yɛstade, we na di 17, dɛn dɔn put dɛnsɛf togɛda egen fɔ lɛ dɛn go. Yu no se dɛn sabi fɔ go ɛn ple dɛn drama dɛn, bikɔs wi we dɛn de tray fɔ we dɛn kɔl fil se wi ful, wi gɛt sɛns pas dɛn ɛn wi de tink pas dɛn. So jɔs as a de tɔk to una, mi pipul dɛn, duya, a de beg for sake of God, lɛ wi ɔl go put wisɛf togɛda ɛn lɛ wi ɔl rɛdi fɔ lɛ wi de fɔ wetin wi sɔpoz fɔ de fɔ. Yu no, as a se, wi nɔ go tek no intimidation this time around. No intimidation wi nɔ go tek. Believe in me, through God Almighty in blessing, na in mek a de kam advays wi yon brɔda dɛn we na polis ɔfisa dɛn, lɛ dɛn tek dɛn tɛm ɛn lɛ dɛn no ɛgzaktli wetin dɛn de du. Lɛ dɛn no se na wi yon taxpayer mɔni na in wi de tek pe dɛn. Wi we dɛn de tɛrɔrayz so tide, ɛn lɛ dɛn no se pawa de chenj an. Nɔbɔdi, no bɔn ɔf human nɔ go ebul fɔ stɔp dat. If una bin fil fɔ se una de go tru dis ɔ Bio de go tru dis, bay dɛn tɛm una nɔ fɔ de pan ɔl dɛn tin ya. Bɔt we yu si dis patikyula tin frɛsh. In fakt, na naw dis patikyula tin fɔ dis ilɛkshɔn frɔd we Bio kɔmit na dis kɔntri, na naw i frɛsh na pipul dɛn maynd dɛn. So lɛ a go de put am to una. So mi pipul dɛn, mi fɔs tɔpik, jɔs as a tɛl una, na advays a gɛt fɔ wi yon brɔda ɛn sista dɛn. Bɔt bifo dat, duya, a beg una lisin dis patikyula bɔbɔ we nem Mohammed Toka, we kam na mi PV dayrɛktli ɛn de trɛtin mi layf. Se Evangelist Samson we bin de tɔk pas mi yɛstade, tide we Evangelist Samson, we dɛn bin dɔn kil am, dɛn dɔn du wetin dɛn sɔpoz fɔ du fɔ am. Naw i dɔn kam na mi PV de trɛtin mi. Ɛn i tɔk bɔku, bɔt a jɔs ple vɛri shɔt we dɛn kɔl nɔmɔ, lɛ una lisin am. Tumara, in fes sɛf, a go pɔblish am na di wan ol wɔl, lɛ di wan ol wɔl si am, no se na dɛn wan ya na dɛn de fɔ kil, fɔ Bio, fɔ du ɔl kayn nɔnsɛns tin. I sidɔm, ivin usay i de slip, na in dat nɔmɔ. I jɔs tan lɛk dat we dɛn kɔl se na in de kam ɔp in mɔt de trɛtin mi layf. Yu no, una jɔs lisin am, mi pipul dɛn. Yɛ, mi brɔda, yu tɔk te, yu nɔ go tɔk rich lɛk Evangelist Samson. Yu no wetin a de tɛl yu? Di layf ɔf di LUC Nyuma, i de na yu an. Di layf ɔf di LUC Nyuma, i de na yu an. If ɛnitin apin to LUC Nyuma, yu go fes di consequences of the law. Wi de rɔn afta yu. If ɛnitin apin, a de ripit bak na yu layf. If ɛnitin apin to LUC Nyuma, yu go fes di kɔnsikwɛns. Ɛn da kɔnsikwɛns we yu go fes, yu layf go mizrebul na dis lan. Una dɔn te pan dis tin ya, bɔt una nɔ ɛva sɔksid. Una fil se Maada Bio na Tejan Kabbah in gɔvmɛnt. Maada is strong enough. Sɔm ɔf una na de akt lɛk una na Muslim dɛn, bɔt una na munafik dɛn. Una na ɛnimi ɔf dis kɔntri, Sierra Leone. Ɔl dis bɔku tɔk, wetin dis de fɔ? Bikɔs una dɔn lɔs pawa. 2028, sɔm ɔf una gɛt fɔ kres. Yɛs, na mi de tɛl una dis. Misɛf de Fritɔŋ, mi de Fritɔŋ, yu de na kɔna, yu de go ɛn ayd. Mi, a de Fritɔŋ. If yu nid mi, wi go mit ɔp na CID. Yu tinap, yu pruv yusɛf. Yu introdyus yusɛf pɔblikli. Lɛ misɛf tinap, a introdyus misɛf pɔblikli. If you really need that, wi go mit ɔp de. Bɔt yu nɔ gɛt maynd. Dis we yu de du so na Evangelist Samson du te, yu nɔ mɛmba aw i ɛnd? Wetin mek una stupid enough? Wetin mek una senseless enough? Wetin mek una heartless enough? Wetin mek una hopeless enough? Wetin mek una useless enough? Una dɔn du dis tin ya te, una nɛva sɔksid. Una de biev lɛk se una na Muslim dɛn, bɔt una nɔ de pat ɔf Islam. Bikɔs lidaship de kɔmɔt frɔm Allah. Una nɔ biliv in Allah, una biliv in Satan. Yɛ, so mi pipul dɛn, lɛ a jɔs stɔp wit dis patikyula wan na ya. So as ɛn wɛn a de go, na so a gɛt fɔ ple dis bɔbɔ ya so we tɔk, dis patikyula Mohammed Toka we tɔk ɛn de trɛtin mi layf. Ɛn dis gɛt fɔ du wit, una ɔl kin mɛmba we dɛn arɛst wi brɔda dɛn dɛn dez ya, we da ɔda bɔbɔ, da LUC we kɔl insɛf Nyuma, Sa Nyuma, we du dat to wi yon brɔda dɛn na insay Lungi, bikɔs ɔf we i bin du da patikyula arɛst de, Sa Nyuma we na di LUC, we dɛn skyrocket frɔm wan pozishɔn to anɔda, we a kam, a bring dis to di populace ɛn kam awt egen ɛn nem di bad tin dɛn we Sam Nyuma de du yanda as a police officer we gɛt di responsibility fɔ protɛkt layf ɛn prɔpati, bɔt rather in de de fɔ mek shɔ se dɛn kil pipul dɛm. I du dat in August ɛn dɛn arɛst wi brɔdas ɛn sistas dɛm we dɛn go put dɛm na detention, we sɔm dɛn kil dɛm. Onli Gɔd mek na few we ebul fɔ survive da patikyula test of time de. I ivin go, wan ɔf wi brɔda sɛf, if a kin rimɛmba, di mɔnt, ɔ sɔri, di wik we in 1 ia bin de dɔn na prizin, na in in mama day. Da wi brɔda de na prizin, nɔ ivin ɛva ebul fɔ sɛt yay usay dɛn de bɛr in mama. Pas na sɔm ɔf wi bak strɔgul kɔmɔt frɔm wan location sote wi rich na da patikyula Lungi Lokomasama ɛn de fɔ lɛ wi go si dat wi gi wi mama da patikyula las rɛspɛkt. Naw, dis bɔbɔ de tɔk fɔ se dɛn win ilɛkshɔn. I nɔ de ivin shem sɛf, bikɔs if ɛnibɔdi we de shem, we gɛt sɛns, we de tink frɔm da patikyula tɛm to naw, te tide na una dɛn de pan styupid so. Brian Hunt we Bio big fɔ, we in fact by right, we yu chɛk Brian Hunt in ej, Bio ebul fɔ bɔn am. Bɔt te tide, na Bio dɛn de styupid so in the name of MCC kɔpɔ, dis, dat. Naw Brian Hunt dɔn kam mek vidio bak. A no se una go tek da trash de. Dis bɔbɔ, as una yɛri am nɔmɔ naw, na mi naw i de trɛtin, se mi de na di ID, lɛ mi ɛn in tu go mit ɔp na CID, lɛ mi pronawns misɛf pɔblikli, insɛf go du di ɔda tin dɛm. Yu no, lɛ una jɔs si aw dɛn mɔtalman ya so deceitful. Bɔt yu, Mohammed Toka, a wan tɛl yu se dɛn nɔ bɔn mi na ɛni home of cannibalism. Lɛk aw usay Bio kɔmɔt, usay yusɛf sɛf kɔmɔt, nɔto frɔm da om de ɔ da distrikt de na de a kɔmɔt. Nɔ, di distrikt we dɛn bɔn mi na a very decent district. Both di tu distrikt dɛm we mama sayd, dadi sayd, these are two decent districts we, of course, Islam, afta God Almighty in blɛsin, mi, na in a de praktis, ɛn a no wetin ɛn wetin dɛn tɛl mi fɔ kil mi kɔmpin mɔtalman, of which mi personally nɔ go ɛva stand da patikyula pat de fɔ distrɔy mi kɔmpin mɔtalman in layf. If i we a kam, a gi mi yon candid advice. If i da bɔbɔ we kɔl insɛf Sam Nyuma, i de tink, i no ɛgzaktli wetin i de du, i fɔ no di atrocities we i dɔn kɔz pan pipul dɛm insay Lungi Town, to be precise. So if a kam, a tɔk da patikyula tin de, yu fil offended, yu de kam se short words against mi, se Evangelist Samson, na in dɔn day so we bin de tɔk pas mi. Yɛs, i bin tɔk pas mi, bɔt una dɔn du wetin una de du tide. Una fil se una de scot-free ova da tin de. By God Almighty in pawa, wi ɔl de go mit wi yon Meka. So mi pipul dɛm, jɔs lɛk aw una lisin to dis patikyula bɔbɔ, ɛn as a se, if God Almighty gri, in the afternoon of this particular day tide, in pikchɔ go de awt, followed by ivin da pikin we a bin tɛl una, we na da soja pikin, Adama or whatever, bɔt ɛvritin de kɔmɔt ma dɛn pikchɔ dɛm, lɛ una si dɛm na social media. Fɔ se dis Mohammed Toka na di nɔmba wan pɔsin dis, insɛf we dɔn kam insay di gang up squad fɔ lɛ dɛn mek shɔ se dɛn ches wi. Bɔt by God Almighty in pawa, a de pre dat lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ put daknɛs bitwin wi ɛn dɛn wan. In as much as wi de tink progress, while dɛn de tink fɔ retrogress. I tɔk bɔku in anɔda say, i tɔk se wi sista dɛm na di nɔt, dɛn prostitute, dɛn dis, dat. Yu no, Mohammed, a nɔ no if yu ɛva rid da patikyula audio we kɔmɔt frɔm wan wi sista Sierra Leonean, frɔm Kenema to be precise, we bɔbɔ go prɔmis fɔ gi am 7 leones, dɛn at the end of the day, wetin i ɛnd ɔp fɔ gi am na bɔyl eg. Dɛn if yu de kam tide, de kam opin dɔti mɔt lɛk so, udat kriet ɔl dɛn tin de fɔ lɛ apin? Na bikɔs ɔf Bio in bad leadership, in poor leadership, we nɔ no natin absolutely bɔt governance. To hell with you, yu dis reprobate. A opin mi an, bɔt a wan tɛl yu se mi, Voice of Northwest, we yu si a stand so fɔ mi kɔntri, dis wɔl te nɛks wɔl. If na mi gɛt fɔ go, Gɔd se i de tek mi layf fɔ lɛ dis kɔntri ya so go bifo, fala bas, a gri fɔ dat. Yɛs, na mi Meka. If na de i pas mi layf yɛstade, so be it. So mi pipul dɛm, jɔs as a rayt mi tɛl una, mek a jɔs lɛf dis nɔnsɛns bɔbɔ ya. So as una dɔn lisin to am, mek una no ɛgzaktli. Naw, a de gi advays to di polis dɛm ɛn di sojaman dɛm, bɔt more especially to di polis dɛm, bikɔs for all you know, dɛn mɔtalman na dɛn de yuz in all capacity. Naw, mek a gi una dis se, lɛ una no frɔm dis patikyula tɛm we a de tɔk to una, we na di 18th of September 2024, fɔ tɛl una se, by God Almighty in pawa, Bio is going out of power. Yu no, una de nɔmɔ pan big ful, una na una dɛn de yuz in all capacity, bɔt a wan tɛl una categorically clear frɔm dis tɛm we a de tɔk se Bio de go out of power, ɛn Bio dɔn sayn fɔ ɛvritin. Bio de an ova pawa peacefully, nɔ de shek. Yɛ, i de an ova da patikyula pawa de. So jɔs lɛk a de tɛl una so, lɛ una naw no, we na una dɛn kin sɛn fɔ go execute certain mission. Bɔt unasɛf fɔgɛt se we yu kil pɔsin tumara, yusɛf dɔn fɔdɔm pan Allah Subhanahu wa Ta'ala in yon we dɛn kɔl. Bɔt rather una go de tink, una se una de fɔ sev layf ɛn prɔpati, bɔt na una dɛn de yuz fɔ go assassinate pipul dɛm. Una du dat to Mawa, una du dat to Evangelist Samson, una du dat to Yusitke or whatever, dɛn una du dat to White Boy. Kɔmɔt di brothers and sisters dɛm na prizin, una du dat to dɛm. Way una nɔ de tink? tink. Una go luk una ledɔm ples. Tide Bio na in de ɔl ova. So di wan dɛn we kin sɛn una fɔ go ɛksikyut pipul dɛn layf dɛn, way una nɔ de tink progrɛs? A wan tɛl una se pawa de kam chenj an. Una nɔn, absolutely, both Sierra Leone police and Sierra Leone army, una nɔn nɔ ebul influence ɛvritin, let alone ivin Bio we de pan go ɛn fulish insɛf so, bikɔs nɔto Salon mɔni i fil se i go ol dɛn kɔl. Bɔt dis patikyula vot we wi bin vot in June 24, 2023, bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, wi de kam gɛt da rayt tin, mi pipul dɛm. Una jɔs rest assured nɔmɔ. Lɛ wi ɔl jɔs biliv Gɔd nɔmɔ se Gɔd kin du sɔmtin fɔ mɔtalman we wi nɔ ɛva tink ɔf, ɛn Gɔd Ɔlmayti de kam du am fɔ wi. Yɛ. So mi pipul dɛm, dis na di fɔs advays we a de gi to dis patikyula dɛn polis ɔfisa dɛn ya so, we dɛn ɔl na Sierra Leoneans dɛm, and they are brothers and sisters. Ɛn lɛ dɛn ɔlso no egen se, however you wear that particular uniform, i stat pan sivilian ɛn i go ɛnd pan sivilian bak. Yɛ, so lɛ una gɛt dis patikyula tɔt dat if una fil fɔ se na una dɛn de sɛn fɔ ɛksikyut ɔl tayp mishɔn, lɛ una no se wisɛf wi de, we are well prepared. Ɛn we di ECOMIG soja dɛn de land na dis kɔntri, no amount of intimidation nɔ de stɔp wi at ɔl fɔ lɛ wi nɔ wɛlkɔm dɛm. Nɔ, una nɔ gɛt da sabi de. So lɛ a go de put dis to una, lɛ a gi una sɔm sɛns fɔ se there are so many cameras and so many satellite dɛn ɛng ova una ed dɛm. Ɛn di wan dɛn ɔl we dɔn kɔmit atrocity, lɛ una no se, biliv in mi, walahi bilahi, vidio dɛn de. In fact, pipul dɛn de we no wetin dɛn no. Vidio dɛn de, ivin unto the outside world, we na sɔm ɔf una we dɛn gɛt fɔ disple am se na fɔ dis mek dɛn arɛst yu. So yu di polis ɔfisa, yu dis OSD, yu dis soja, yu go sɔprayz pas dɛn ple fɔ yu da vidio, di atrocities dɛn we una kɔz. Rayt frɔm ɔl di eria dɛn we kilin tek ples na dis patikyula kɔntri. So kɔmɔt de, tide a wan tɔk bɔt di engineering sector. Bɔt bifo a de tɔk bɔt dis patikyula engineering sector, mek a pre fɔ pipul dɛn we gɛt dis casualty na Shell, Shell New Road to be precise. Mek Gɔd Ɔlmayti sɔri fɔ di wan dɛn we day. Di wan dɛn we gɛt injuri de, mek Gɔd Ɔlmayti go sik dɛn, ɛlt dɛn fɔ wi egen. Yu no, di engineering sector, mi pipul dɛm, nɔto ɛni gud tin fɔ rayt om abawt na dis patikyula kɔntri. Dis patikyula engineering sector, as a de tɔk to una, na in, afta Gɔd Ɔlmayti in blɛsin, i nɔ dɔn distrɔy dis kɔntri tide so. Bikɔs we i kam in terms of infrastructure, wetin nɔmali kin apin, dɛn injinia dɛn ya so we una de si, both frɔm dɛn kansul dɛn naw, ɔl ɔda sɛktɔ, da SLRA we una de si, na so so bad bad tin dɛn, mi pipul dɛm, na in de go ɔn na da say de. Di injinia dɛn dɔn de tide na dis kɔntri. Wɛnɛva dɛn kɔl dɛn, we dɛn gɛt fɔ go supavayz ɛni sayt, bifo dɛn de go de, dɛn dɔn kɔl di wan we na di kɔntraktɔ. Let's say, for instance, yu kɔntrakt sɔmbɔdi, dɛn gi am an award of 200 million. Insay da patikyula 200 million, we dɛn de kɔl dis patikyula kɔntraktɔ, in fact, dɛn de ivin nigoshiet wit da kɔntraktɔ de ɔmɔs mɔni dɛn want insay da patikyula mɔni, we na de di kɔntraktɔ gɛt fɔ bay ɔl matirial, de gɛt fɔ pe wokman dɛn, gɛt fɔ du dis, gɛt fɔ du dat. Insay da wan gren mɔni, let's assume i go tek 30 million de. Da 30 million we i de go tek de, da man gɛt fɔ bay in prɔpati. I dɔn lɛf in famili se, a de go wok so so say. I fil se da kɔntraktɔ de disayd fɔ ritɔn ɛmti an lɛk dat? No, the answer is no. If yu ɛkspɛkt am fɔ lɛ i put tri bags na ya so, i nɔ go put da tri bag kɔmplit de. Wetin i de du? I kin rada prifa se lɛ i put wan ɛn af bag, i ol di wan ɛn af bag mɔni. So ɔl dis na in de distrɔy di kɔntri tide so. We yu luk at dɛn bildin dɛn ya ɔl naw we de go dɔŋ, nɔto natin. Dis de kɔmɔt frɔm whenever yu nɔ gɛt a responsible government. Bikɔs in civilized society, wetin dɛn de du, usay pipul dɛn kin want fɔ bil, dɛn de tek dɛn bildin pamit dɛn rayt na di Ministry of Works. Frɔm di Ministry of Works, dɛn lɛf injinia dɛn, dɛn go vɛt da patikyula say de. Dɛn de advays ɛgzaktli, dɛn de luk at di tayp plan we yu want fɔ irɛkt na da patikyula say. Dɛn de advays akɔdinli di matirial dɛn we sɔpoz fɔ go ɔn yanda. A tink se na in dɛn kɔl kɔrɛkt injinia dɛn, bɔt nɔto dis kɔntri. Dɛn jɔs de nɔmɔ ɛni say fɔ lɛ dɛn kriet distrɔkshɔn. A wan lɛ una no se ivin da patikyula say we da bildin de go dɔŋ so, we tide layf ɔf Sierra Leoneans dɛn dɔn go, nɔto natin de kɔz dat. Na bikɔs ɔf dɛn alaki injinia dɛn ya so we wi gɛt na dis patikyula kɔntri, na in lid to dis patikyula tin. Ɛni say usay infrastrɔkchɔ de tek ples, wɛnɛva una nɔ gɛt kɔrɛkt injinia de at ɔl we de go, we de advays akɔdinli, there is no way. Ɛn as a se, yu nɔ go go pe mi 100 million. Insay dis 100 million, na de yu wan kam tek 40 ɔ 30 million na mi an. Mi gɛt mi famili, a gɛt fɔ pe mi wokman, a gɛt fɔ du dis, a gɛt fɔ du dat. Aw da tin de go progrɛs? Bɔt bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, enough of this particular nonsense. Na de i de stɔp. Bikɔs we yu luk at a ples lɛk Dande, lɛk aw i de, da kɔlvat de, usay da patikyula bildin de brok. Luk at di taynin rɔd dɛn tide we dɛn de kam awt na dis kɔntri. Di Standard Bureau we wi gɛt na dis kɔntri nɔ ebul fɔ luk at ɔl matirial dɛn we de kam bikɔs ɔf wetin? Dɛnsɛf dɛn gɛt dɛn yon ulterior motive fɔ go de kɔt yanda, put yanda. So which means, yu no, e, Sierra Leone, may God Almighty ɛp wi. Dis patikyula tin dɔn bi a kɔlchɔ naw, a chen. I dɔn bi amɔng we dɛn kɔl frɔm dis to dan de, frɔm dan de to, na so dɛn kin ple di bɔl we mek dɛn we de pan fɛn we fɔ distrɔy dis kɔntri. Bɔt bay Gɔd in pawa, i nɔ gɛt fɔ bi business as usual we i kam to His Excellency Dr. Matthew Wilson Samura Kamara. So dis go mek mi ɔda advays ya ɔ mi ɔda tɔpik ya so go gɛt fɔ du wit wi yon perɛnt dɛn. A dɔn fɛn ɔt sins we a de waka na dis kɔntri, wan ɔf di tin dɛn we mek a kin stil mɛmba during di wa, we afta di wa, we mi lɛf na mi vilej fɔ go Fritɔŋ, we a de Fritɔŋ fɔ lan buk. Wan ɔf di tin dɛn we a fɛn ɔt na most ɔf di vilej dɛn, dɛn wi dadi dɛn, na dɛn kin put dɛn pikin dɛn togɛda. We, fɔ instans, in pikin gɛt fɔ kɔmɔt, lɛ se, fɔ ɛgzampul, frɔm Kasiri, frɔm Kasiri ya so, fɔ kɔmɔt frɔm Kasiri, yu gɛt fɔ go ɔl di we na Fritɔŋ, dɛn se go lan buk. Wetin yu de du? Apparently, bifo da pikin de muv, wan ɔf in gudbay, in bɛst gudbay we i de tɛl am, i nɔ go tɛl am se, we yu go, go ol siriɔsnɛs o, na fɔ buk a sɛn yu fɔ o, nɔto fɔ ɛni ɔda tin. We yu go put nɔnsɛns fɔ ɛnitin, a nɔ go ɛva ɛnkɔrej yu, nɔ de du dat. Wetin i de du? I de bigin pɔynt am dɛn bush dɛn. Ɛspɛshali, i de bigin pɔynt am dɛn bush dɛn. Se, luk dɛn bush dɛn ya so. Na mi gɛt ɔl dɛn bush ya. Dɛn bush ya so na fɔ una. Luk dɛn os dɛn ya so, na fɔ una. Tɛl mi tru, yu dɔn plant sɔntin insay yu pikin maynd. Aw da pikin go go egen, i ebul fɔ du bɛtɛ tin? Ɛn a dɔn fɛn ɔt bak se, wɛn di tɛm we mi bin de Fritɔŋ, ɔl di bɔbɔ dɛn we de mek gangsta biznɛs, bɔs dɛn ed, mek shaba, du dat, du dat, or whatever, wetin de apin? We yu chɛk am, na wi we kɔmɔt frɔm dɛn Mɔrɔkuto dɛn. Yu no, so dis ɔl na in tek tide, i dɔn ɛndenja wi layf dɛn ɔf wi brɔda dɛn ɛn sista dɛn, ɛspɛshali to wi di bɔy pikin dɛn. Tide na Sierra Leone yu de si bɔy pikin dɔn te 30 to 40 years. Te tide i de na in dadi os, dɛn de stil fid am. Yu no, ɔl dat de kɔz wetin? Hopelessness. Bikɔs wetin una wi perɛnt dɛn dɔn plant insay wi, se dɛn bush ya, ɔl na mi gɛt dɛn. Yu no, lɛ a tɔk am Ninendi, lɛ mi pipul dɛn we nɔ de ɛri Kri ɔ we nɔ de ɔndastand, lɛ dɛn no wɛl. A fɔ ma mi no de mi ne. An ŋe mɛ tray tɛ klɔ mi, kwɛ nɛ to nɔŋ an fɛ ta gbati ma ko mi, an wura laki kan tɔ fɔ ŋe, to to tlɔm ta na kom so na kɔz ŋi, na kom so na yɔ e pa e wur, kwɛ nɛ a mɔ wan kamu, tɛ pa ɛgzampul, nti ba shɔ wan kamu nɔ Kasiri, wurɔ kɔ nɔ Kasiri kekera kɔ hando kyamp yɔ kɔmɔ kɔ karang. Bifo man kɔ tɛk pa e, mama kɔ nɛ kɔ karang amuki, amuk ŋɛ mɛ sɔmwe, nyɔ ye, amuk ŋɛ mɛ rama mu kpɛt dɛ mɛ tɛl nɛ, mu nɔ man kara e pechɛ nɛ mu fu, mba kɛ eva yɔ yi, instɛd ngba shi kɔ, nkɔ tɔri kɔ sɛkand. Yɔ der nɔ ala yi wan kami, an kan tɛn mi nɛba, an kan tɛn ado mi nɛba, tɛn kra ta su tete, ya put ma an kan tɛn man tɛn puno do ran kɔ tɛl nɛ, ma pka sɔ ta ye se te ebe mi nɛba yi. Ɔ wa tɔ ɔpo tɔ ba ma la nɛ man do but kɔ tɛk pa yi. Ɔ kas kami ɔpo bila mi, ɔ kas kami ɔ ba sɛkand. So mɔ kɔ nɛ tɔ do kɛ an kɔ karan, kɔ kɛ karan kɔmɔ kɔ karan. Mu nɔ if nɛ tɔn kɔ shɔ na ŋa. So ŋa yɔ to nɔ gba, ma te mi bɛ lɔ ma ye, ma yɔ to nɔ a want to, a te to nɔ yɔ koko, a te ite kolɔn, a ranka kpɛt. To nɔ se ba a want to, a ɛn pe beka tren gba tɔ fɔt, an lɔ ma indi tren tɔ fɔt, an lɛ, yu no, ɔl dɛn stɔf dɛn de. A indi to nɔ ko ba ma te mi, bikɔs ɔf na fɔ ma su, nɔ so ɛŋa kufɔ fa kepi, kufɔ fa kutrɔng, tɛk pa e, mɛmɛ so mu nkɔ karange, mu nɔ ma so lɛ karange, koko, nɔ shet kami rɛ, se so ɛva wan de, man kal fel, kre nɔ kre, mu nɔ fel, an shet mi to se ɛva na di. So, mama po ka nɛ wan kamu, tɛk pa e, shet ti ba e, mu ta ba ye, an e kan ti ba e, mu ta ba ye, ta ta mu ta ke karan, kpɛt kɛ mɛ mara nɛ mu, e gbi ŋa mɔ kuro wa tɔ ba ke ɛva mistek kɔm, ɔ kɔ nɛ o play seriousness. Yu no, so wetin a de tray fɔ se in essence, na wi pipul dɛn, na dɛn dɔn distrɔy tide dɛn pikin dɛn. Bikɔs ɔf wetin ɛn wetin dɛn de injɛkt insay dɛn ed dɛn bifo dɛn pikin dɛn de kin tek ɔf fɔ go whatsoever na di kɔntri fɔ go lan buk. Dɛn de dɔn tɛl dɛn se, na mi gɛt dɛn os ya, na mi gɛt dɛn bush ya, na mi gɛt da prɔpati, na mi gɛt dis. So ɔl dat de dɔn put sɔntin na in maynd se, oh, there are properties there for me. Sɔm os dɛn de we de wet fɔ mi. So wetin a fɔ du naw? We a kam, lɛ a du swɛ, a lɛ kam nɔ pas. Mi pipul dɛn, nɔto dat de dɛn kia bɔt. We dɛn kam bak, afta we dɛn ritɔn frɔm de, for instance, we skul lɔk, dɛn de go ɔlide, una rɛdi fɔ kuk fɔ dɛn bak, dɛn it, du ɔl kayn rɔbish. Yu no, na in mek tide pikin dɛn, if te to dis tɛm, i gɛt sɔm bɔy pikin dat ej 30, ej 40, dɛn stil de na dɛn dadi dɛn os. Bikɔs dɛn dɔn yus fɔ fid dɛn. Dɛn nɔ yus rispɔnsibiliti. Yu no, bɔt na in mek lɛ Gɔd ɛp wi, wi we afta Gɔd Ɔlmayti blɛsin. Ɛniwe, a kin ɔlwez tɛl Allah Subhanahu wa Ta'ala plɛnti, plɛnti tɛnki to wetin Gɔd du fɔ mi layf. Mi na sɔfara, na in mek dis patikyula tin we na sɔfanɛs, nɔto ɛnitin egen. we a kin lu dis kɔntri, we a want fɔ lɛ sɔm ɔf wi brɔda dɛn ɛn sista dɛn go tru ɔl dɛn pen ya so. Mi dɔn it gari ɛn pap during college days. I did that. Yɛs, mi frɛn dɛn ɔl we bin de na kɔlɛj, dɛn de de we dɛn de lisin dis tin, dɛn de no se yɛs, we do kin klin, wi de tek di pap, wi miks am wit di gari. We yu si yu dɔn nak am 1. At times, i de de fɔ di mɔnin 0-0-1, ɔ at times 1-0-0. Onli na fɔ drink wata nɔmɔ na. Yɛs, mi go ɔl dɛn patikyula strɔgul dɛn de. Bɔt tide, alhamdulillah, tɛl Allah subhanahu wa ta'ala plɛnti tɛnki. So una wi pipul dɛn, na una distɔb wi pikin dɛn ɛdyukeshɔn bak, wi brɔda dɛn ɛn sista dɛn ɛdyukeshɔn. Na una distɔb am. Yu no, so lɛ a jɔs lɛf da patikyula say de ɛn kam to mi yon nɛks tɔpik, we gɛt fɔ du wit da patikyula vidio we Brian Hunt sɛn. Da vidio, we yu lisin Brian Hunt fɔ se, bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, di 80 recommendations, di implementation, dɛn fɔ ɔna am, ɔl di tu political party we gɛt fɔ du wit national unity. The answer is yes, but thankfully enough, some of the other things dɛn we de insay da patikyula tin, we na di divergent and convergent, we na di implementation dɛn de kam fɔ. Brian Hunt tɔk sɔntin na da patikyula vidio we iritet so many people. Sɔm man de kam na wi PV kɔl, "E, Alhaji, yu dɔn yɛri Brian Hunt in vidio, yu dɔn si am, yu dɔn dis?" Mi pipul dɛn, da 2028 we Brian Hunt tɔk bɔt fɔ Sierra Leone ilɛkshɔn, according to wi 1991 constitution, Brian Hunt is right. Yu nɔ gɛt fɔ tek am ɔf frɔm de. Way mek a se i gɛt di rayt? We wi dɔn wi ilɛkshɔn in June 24, 2023, for all you know, if na bin ɛni credible ilɛkshɔn, we both national and international observers dɛn bin se dis ilɛkshɔn i credible, na sɔntin we gud fɔ write home about, wi nɔ fɔ bin ɛva wetin de tink fɔ go de tɔk bɔt 2028. Ɔlwez wetin wi fɔ bin no, wi no se wi gɛt ilɛkshɔn 2028. Bɔt wetin bring in dis saga, na we Bio tif wi on a daylight robbery, in ɛn Konneh, dɛn disayd fɔ kil citizen of this particular nation. Tide, dɛn wi brɔda dɛn we big ful, sɔm ɔf dɛn we big ful nɔ de tink frɔm di Southeast, dɛn stil de pan bogus tɔk, dɔti tɔk lɛk Mohammed, dis ɔda bɔbɔ we na Mohammed Tɔka, de tɔk se Bio win ilɛkshɔn. Mi nɔto ɛva, i nɔ ɛva bi mi prɛsidɛnt sins 2018 to date, bikɔs a no se mi nɔ ɛva vot fɔ am. Ɛn di Gɔd we mi de sav, Allah, nɔto Bio i bin tink fɔ gi da patikyula we dɛn kɔl at ɔl. Nɔto Gɔd o, nɔto Gɔd, as a se, mi to mi, nɔto Gɔd. A nɔ ɛva tek da patikyula tin de. If na Gɔd na in fɔ bin gi am, wallahi, i fɔ bin opin fɔ am ɔl di domɔt of goodness dɛn we dis man fɔ du bɛtɛ. Bɔt sins na mɔtalman dɛn tek yɛstade gi am in the name of regime change pa alaki, na in mek dis man du dis hopeless tin tide so. So if Brian Hunt tɔk so, una nɔ dinay. But guess what? We wans dis patikyula implementation de kam in progress, so naw, lɛk aw i de pan kam in progress, wetin de apin? No sooner than dɛn pronounce His Excellency Dr. Matthew Samura Kamara as the next president, as the legitimate president we wi vot fɔ in June 24, 2023, ampa bɛ pul ɔf de. Ɛvritin go chenj ova. Dat a want fɔ lɛ una no. And guess what? Dis patikyula 1 year and some months we Bio dɔn du, believe in me, wi de tek da 2 years de fɔs. Kakama Samura dil wit am. We na natin o, dat na in we dɛn kɔl fɔs bikɔs ɔf wetin Bio dɔn du. Dɛn afta we i dɔn dil wit di 2 years, Kakama Samura kam tek naw 1, 2, 3, on to 5 years naw. So we yu luk am specifically, Samura gɛt fɔ du 7 years bifo wi tink bɔt fɔ go to ɛni ɔda ilɛkshɔn. So una dɛn bɔbɔ dɛn we fasin Agenda 2028, especially dis alaki dɔg, Ɔba Ikatabot, Deputy Satan, we na Minkailu Wood, una dɛn bɔbɔ dɛn we de Strategic Communications Unit. A ɔndastand ɛn a no una de lisin mi ɔdio dɛn ɛvri blessed day. Ɔntil una yɛri wetin da bɔbɔ tɔk, Mohammed Tɔka, fɔ se 2028, dɛn gɛt, mi brɔda dɛn, duya a beg una, lɛ wi stand fɔ, afta Gɔd Ɔlmayti in blɛsin, wetin Gɔd want. Ɛnitɛm we mɔtalman de stand biɛn wetin Gɔd want, Allah subhanahu wa ta'ala de ɔlwez protɛkt yu. So if da bɔbɔ de opin mɔt so fɔ se, Gɔd, dis man dɔn win dis ilɛkshɔn, a nɔ tink if i ivin no wetin, i bi ful, i nɔ no wetin i de du. I bɔks ɔp, i nɔ gɛt sɛns. Da Mohammed Tɔka de. So duya, lɛ wi ɔl no dis patikyula tin. Da vidio we una de si frɔm Brian Hunt, i gɛt rayt fɔ lɛ i tɔk so. The man is a diplomat. I tɔk in that particular diplomatic manner. Bɔt wetin Brian Hunt no, i no dip dɔŋ na in maynd se dis patikyula electoral justice de kam naw into play. Ɛn we i de kam into play, wetin de insay de na bɔt Samura Kamara in prɛsidɛnsi. Ɛn a want fɔ allay una fia, mi pipul dɛn, fɔ tɛl una se Bio de an ova dis pawa ya so simpul. Dɛn bɔbɔ dɛn we nɔ ɔndastand, we na reprobate ɛn dɛn big ful, dɛn pipul dɛn nɔ bin sɔkul dɛn wit da patikyula klin bɔbi lɛk Mohammed Tɔka dɛn kayn. Na dɛn de pan dis ol trash fɔ go ɛn tɔk, Maada Bio strɔng, i dis. E, ɛnibɔdi we strɔng, ɛnibɔdi we klin, na klin tin i de du. So if yu de go ɛn bigin de trɛtin fɔ kil, nɔto bɔn dɛn bɔn mi o, ɔ fɔ se na te o dɛn bɔn mi. A de pan cannibalism. Nɔto de. Ɔl di distrikt dɛn we de pan cannibalism biznɛs, mi nɔto de dɛn bɔn. Na klin distrikt dɛn tru Gɔd in blɛsin. Na de Gɔd mek dɛn rez mi ɔp. Ɛn tide, na in a gɛt insay. Ɛn da lɔv we Gɔd put insay mi fɔ mi kɔntri in divɛlɔpmɛnt wan, ɔlwez na in a put bifo. As a se, if a de du dis fɔ satisfay mi yon kɔnshɛns, Walahi, lɛ Allah subhanahu wa ta'ala, ɔ fɔ se frɔm mi pɔkit, lɛ Allah subhanahu wa ta'ala mek wi nɔ sɔksid in dis kɔz. Bɔt hence a de du dis bikɔs ɔf wetin, di sɔrinɛs we Allah subhanahu wa ta'ala gɛt fɔ dis kɔntri. Na da pat we Allah want dis kɔntri fɔ go, na de a de. God Almighty de ɔlwez gayd mi layf bitwin mi ɛn una di bad wan dɛn. Within wi we sidɔm so tide, na mi de ɛn una di bad wan dɛn. Lɛ a pul dis patikyula wan to yu ya, we yu nɔ gɛt sɛns, lɛ yu gɛt sɛns wantɛm. And again, going forward, duya, a de beg for sake of God Almighty. So many pipul de kam, de tɔk dis, de tɔk dat, yu no. A want fɔ lɛ wi ɔl no se bay God Almighty in pawa, His Excellency, mɔtalman, a tɔk bɔt advays egen, anɔda divɛlɔpmɛnt. Ɛni mɔtalman we nɔ de tek advays, nɔto bɛtɛ mɔtalman. Lɛ a pul dis naw to una. Mi personally, we de tɔk to una so, I contributed a lot fɔ lɛ Bio progress. Lɛ a tɛl una dis tide. Di wan dɛn we no da stori, sɔm ɔf dɛn we de na State House, dɛn no wetin a de tɔk so. Wan ɔda ɔfis de na dis kɔntri no wetin a de tɔk exactly. At one point in time, fɔ lɛ projɛkt dɛn go kam na dis kɔntri fɔ wata biznɛs, we dɛn stɔk, di motoka we dɛn sɛn na, how will I call there? Na Lungi International Airport, we da motoka stɔk, na mi dɛn kɔl upon. Yɛs, bikɔs di pɔsin we bin de, na mi dɛn kɔl upon. We dɛn kɔl upon mi, a tek di ful responsibility fɔ muv mi yon vehicle, fuel ɛn du ɛvritin of what it takes. Go tek wan ɔf di diplomat dɛn we kam at that time na di kɔntri, na bin a female. A waka wit am di wan ol kɔntri. Wetin mek da projɛkt de nɔ kam ɔp tide, te tide, lɛk aw a de tɔk to una so? Na bɔt wata biznɛs, mi pipul dɛn. Na bad dat mek. Al-Hasad, angbɛngɛnɛ, bad dat. We yu pikin gɛt am, duya pul dat wan, i nɔ bɛtɛ at ɔl. Na in mek dis patikyula projɛkt nɔ go tru tide so. We wi ivin ritɔn, na so a bin de go, ɛvritin kɔnsanin bɔt mi yon daily affairs. We na dat, if na ɔda say, dɛn fɔ gi mi di ɛse, bɔt ɔl lan de, dɛn nɔ gi mi bɔgɛdɔ. Na mi insay mi motoka, na de a de si, na de a de du ɛvritin. Yu no, bigman lɛk mi naw. So, bɔt a du dat fɔ lɛ a kɔntribyut to di kɔntri in divɛlɔpmɛnt wan. Bɔt bihol dɛn pipul ya so we a bin de ɛp, dɛn nɔ de gri fɔ tek divɛlɔpmɛnt. So a de tɔk bɔt advays, ɛnibɔdi we nɔ gri fɔ tek divɛlɔpmɛnt, na advays yu nɔ de lisin to. Bifo ivin dis patikyula tɛm, pipul dɛn de na di SLPP we advays Bio se, e, da ilɛkshɔn we yu wan du so wantɛm blo, i nɔ go fit yu. Du am dis patikyula we, go sɛkɔn rawnd naw, i go bɛtɛ yu. I se natin. Wetin i want, in ɛn in kabal dɛn, bikɔs Cherico dɔn kɔl am, i se lɛ dɛn go anawns. Minkailu dɔn kɔl, i se lɛ dɛn go anawns. I fala sut. Tide, luk usay dɛn mɔtalman de. And going forward, mi pipul, a want fɔ lɛ una no se both dis patikyula Cherico ɛn Minkailu, these are people we dɛn pe mɔni fɔ ivin pul dɛn bɔbɔ dɛn na palimɛnt, dɛn 10 parliamentarians dɛn. Dɛn waya so dɛn pe dɛn, they are paid agents. Nɔto tide dɛn bigin fɔ distrɔy dis patikyula kɔntri. Bɔt wi de stil lɛf ɛvritin to Allah subhanahu wa ta'ala. Lɛ Allah disayd wi kes bitwin wi ɛn dɛn waya. Tide, Minkailu na in de ivin opin in mɔt se in gɛt ɔl di sɛktɔ dɛn naw na di pati. Bɔt dɛn ɔl na big ful. Dɛn dɔn yuz dɛn ɔl. So i jɔs tu sɔri. I jɔs tan lɛk we dɛn dɔn manipyulet na pipul dɛn bren dɛn, we dɛn nɔ no absolutely natin we dɛn de du. So Bio, as a se, nɔto pɔsin we de tek advays at ɔl. If na ɛnibɔdi we de tek advays, bay dɛn tɛm ya so dis kɔntri dɔn gro. Bɔt bikɔs ɔf divɛlɔpmɛnt nɔ de na dɛn an, na in mek so. Di mɔni te naw, na in de go ɛn pwɛl so. Instɛd ɔf i go te, i go gi pipul dɛn, naw i sɛn dɛn lɛ dɛn go du kanibalizim. Fɔ lɛ dɛn pul pipul dɛn pat dɛn. We dis Mohammed tɔk, a fil se na wi ɔl de pan da kanibalizim de, ɔ rather na frɔm bɔn dɛn bɔn, nɔto bɔn dɛn bɔn mi. A nɔ wan de na ɛni distrikt we dɔti pas mak. Mi, nɔ pul mi de. Yeah. So in another development, a wan gi dis patikyula spɛshal advays to His Excellency. Oh, sɔri, nɔto ivin advays. Pipul de go ɛn tink ɔ na ɔda fil fɔ se we His Excellency de kam tek dis patikyula mantle of power, pipul gɛt fɔ de in revenge. A wan tɛl Sierra Leoneans dɛn se, duya, not in any way, lɛ wi nɔ ivin tink ɔf dat patikyula wan sɛf. Bikɔs apparently we yu wan go du am, yu de go du am to di rɔng pɔsin we nɔ bin ivin du yu natin, we bin ivin de na in fam de strɔgul fɔ wetin i de it, especially to brothers and sisters na di Southeast. Duya, a beg, i gɛt di klin wan dɛn de. Nɔto lɛk da ɛnvayrɔmɛnt, da famili usay Mohammed Tɔka kɔmɔt. So duya, a beg, lɛk dɛn naw we wi no se na dɛn de fɔ kɔmit di atrocities, na dɛn de fɔ assassinate wi brothers and sisters dɛn. E, we di tɛm rich, there are videos, there are pictorial evidences, ɛvritin de. As a de tɔk to una, sɔntɛm bay God in pawa, una de si dis Mohammed Tɔka in pikchɔ awt na di pɔblik domen we de trɛtin mi layf fɔ kil am. Yu no, so ɔl dɛn tin dɛn de. So Dr. Samura Kamara se, "My Sierra Leone, my responsibility," minin nɔbɔdi, ɛvribɔdi kam insay, ɛvriwan kam insay. I nɔ de lɛf ɛni ston unturned. We yu want fɔ du divɛlɔpmɛnt, wetin yu de du? Yu nɔ de jɔs we dɛn kɔl dat haphazard we, bɔt yu de rather tink se if yu want fɔ put divɛlɔpmɛnt in di rayt ples, da tin fɔ kɔnfyushɔn, ches pipul dɛn, du dis, du dat. Nɔ. Na in mek a de advays Sierra Leone polis ɛn Sierra Leone ami, lɛ dɛn no se if dɛn nɔ bin ɛva gɛt gud bed, na dɛn tɛm na in de kam so. Mi, lɛ a gi dɛn da patikyula wan. Dis sem bɔbɔ Bio, lɛ a go de bak. Wɛn Charles Margai bin kam, i advays am, da tin we dɛn de kɔl order from the above, i fɔ stɔp. Bikɔs ɔf i si se Charles Margai na di rayt trajectory i de, i disayd fɔ lɛ i pul da pa de awt ɔf da jɔb. Wet, na in mek Bio dɔn fɔl tide so. We yu nɔ lisin advays, yu de fɔl. So His Excellency Dr. Matthew Wilson Samura Kamara, dis nɔto ɛniwe na sɔmbɔdi we se i de pan revenge. I nɔ de de. So that is why a de advays mi brɔdas ɛn sistas dɛn, duya beg una, lɛ wi kip to di trajectory, to di developmental strides dɛn we dis pa ya so gɛt. A tink se na de wi fɔ de. Wi nɔ go se we Samura Kamara tek pawa, wetin wi de du, wi de bigin ches Southeasterners dɛn. Aks yusɛf naw, Samura go de pan da tɔk de te mebi 1, 2, 3 mɔnt dɔn bigin pas am, we natin nɔ apin. Wi want as dis pa de kam na pawa, wetin wi fɔ bigin si divɛlɔpmɛnt rapidly tru Gɔd Ɔlmayti in blɛsin. Ɛn wetin go kɔz dat? Na we wi nɔ de in ɛni we fɔ ches ɛnibɔdi. Lɛ wi lɛf dɛn pan dɛn, di wan dɛn we se dɛn dɔti. Vidios dɛn de, tumara di lɔ go ol dɛn rispɔnsibul. Yu no, ivin dis ɔda bɔbɔ we de tɔk so, we na dis Mohammed Talker or whatever, we naw de kam de tɔk bɔt Sanyuma, we na wan ɔf di pɔsin dat we blɔd de na in an tide, dɛn de kam, as a de tɔk to dɛn, de pan ple ɔl dis, da mi ɔdio we a pul fɔ Mohammed Talker, bikɔs ɔf in bad abit, de ledɔm pipul gyal pikin dɛn, we na polis ɔfisas dɛn, ɔl dat de we a tɔk, dɛn de ple mi ɔdio ɔl ova na dɛn polis steshɔn. I care less. Mi, Alhaji, Allah Subhanahu wa Ta'ala, in yon ɔmbrɛla de pantap mi. Ɛnibɔdi we tink se i go distrɔy mi layf, wallahi billahi, i nɔ go ɛva sɔksid tru Gɔd Ɔlmayti in blɛsin. So lɛ a jɔs gi una da patikyula wan ya. So di ɔda tin egen, dis bɔbɔ, as a de tɔk to una, Bio, we yu si wi brɔda ATM kam yɛstade se Bio de na Lebanon, de pan distrɔy wi mɔni. Naw i dɔn tru tru de frɔm yɛstade. Dɛn de go England. Na we dɛn rich de jisnɔ, dɛn snap pikchɔ dɛn. Jɔs lɛk wetin ivin wan wi brɔda tɔk, we na Mr. Salon, fɔ se Fatima nɔ ɛva twit sins di tɛm we dɛn de travul. Yu si yɛstade we i twit. I twit, i du da patikyula twit, di de bifo yɛstade ɔ whatever. I du am fɔ lɛ i distrakt pipul in atɛnshɔn, lɛ dɛn se na England i de go. Pan alaki biznɛs. Fatima, nɔto wi ɔl de na TikTok. Nɔ, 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 nɔ. Wi ɔl nɔ de na TikTok o, bikɔs wi gɛt sɔmtin we wi de tink. Tide, afta una dɔn siphon dis kɔntri mineral, una dɔn du ɔl kayn tin. Yu de, dɛn de na Gambia, wi motoka dɛn, ɛvritin de de. Bɔt una tek dɛn. Pas we wi nɔ gi una ɔl dɛn prɔpati ɛn dɛn mɔni dɛn de, ɔl una nɔ gi dɛn. If una nɔ ritɔn dɛn dis dunya, nɛks wɔl, bay Gɔd Ɔlmayti in pawa, una de go ritɔn dɛn. So Bio, ATM mashin, congratulations, my brother, we pul da patikyula sikrit. As a de tɔk to yu, di man de pan go. Fiti fata, jɔs tu alaki tin dɛn. So yu no, mi pipul dɛn, ɔl dɛn tin ya so we wi de tɔk, dis gɛt fɔ du wit wetin we mɔtalman nɔ de tink divɛlɔpmɛnt, ɔlwez i de tink fɔ retrogress a nation. Na in dɛn mɔtalman ya so de pan. Yu no, i jɔs tu bad. As a se, wi injinias dɛn na dis kɔntri o, na in dat nɔmɔ, bɛtɛ nɔ de de. Ɔl dɛn stɔf dɛn de. So wi tɛl Gɔd Ɔlmayti tɛnki tide fɔ lɛ Gɔd go kam awt fɔ wi a savant lɛk dis, we peshɛnt fɔ sek ɔf Gɔd Ɔlmayti, we mek shɔ se ɛvritin de na in yon disposal naw, mi pipul dɛn. As a de tɔk to una, e ya, lɛ Gɔd Ɔlmayti ɛp wi. Lɛ Gɔd Ɔlmayti gi wi al-sabr, inna Allaha ma'as sabirina. Allah Subhanahu wa Ta'ala, Gɔd tɔk se ɛnibɔdi we peshɛnt, i de wit am. Tide, Gɔd Ɔlmayti mek Samura Kamara peshɛnt fɔ di divɛlɔpmɛnt ɔf dis kɔntri. Mek Gɔd Ɔlmayti kɔntinyu fɔ gi am wɛlbɔdi ɛn ad in days of in life fɔ wi. Lɛ i bikɔm vɛri strɔng mɔ dan aw i bin strɔng. Dis pa, i de kam diliva fɔ wi. Ɛn mi pasɔnali, ɛnibɔdi we de tink Sierra Leone, i de tink bɔt di divɛlɔpmɛnt ɔf di pipul ɔf dis neshɔn, wallahi billahi, a de biɛn am. Yu no, that is why a wan se congratulations to brɔdas ɛn sistas dɛn we de na di diaspora. Most ɔf dɛn tide de pan tink bɔt wetin, wan gud tin we dɛn de pan tink, na fɔ lɛ dɛn mek shɔ se dɛn kam inkris di middleman pawa na dis kɔntri. Bay aw? Bay fɔ lɛ wi sistas dɛn, wi brɔdas dɛn go lan tɛknikal jɔb dɛn. Ɛn by so doing, dɛn go ridyus prostitution ɛn dɛn go ridyus da patikyula hardliners dɛn na strit, ivin do dɛn nɔ go ebul dɔn, bikɔs in sosayti, no mata aw sɔm pipul dɛn disayd fɔ chenj dɛn, dɛn jɔs rɛdi fɔ de de. Bɔt if awt ɔf di 100%, wi ebul fɔ fish in 80 to 90%, I'm sure wi dɔn sɔksid. Ɛn na dis na di tin dat we His Excellency de tink ɔf, we na Dr. Matthew Wilson Samura Kamara. So ɔl dɛn tin ya so, tɛknikal jɔb, these are tins dɛn we wi fɔ naw put na wi maynd. Lɛ wi go lan difrɛn tin dɛn. We wi dɔn lan dɛn patikyula tin dɛn, wallahi, yu nɔ go ɛva go na bed angri. Ebo, a country like this, Gɔd Ɔlmayti lɛk dis kɔntri pipul dɛn. Gɔd lɛk dis kɔntri. Una lɛ wi tɛl Gɔd plɛnti, plɛnti tanks. Una lɛ wi kɔntinyu fɔ pre Gɔd. Lɛ wi pre to Gɔd abundantly. Lɛ wi tɛl am tɛnki. Dɛn ren ya we de fɔdɔm tide na Sierra Leone, bɔku kɔntri dɛn na so so san, ɔt na in de de. Bɔt ɔl dɛn ren ya so de implay wetin? Allah Subhanahu wa Ta'ala in gudnɛs, in mineral dɛn, na in de kam dɔŋ. Wi de sɔfa tide bikɔs ɔf wetin? Di bad lidaship we wi gɛt, pipul dɛn we nɔ no bɔt gɔvanans, we dɛn jɔs kɔmɔt nɔmɔ fɔ ɔl yu no fɔ kam du dɔti tin dɛn na dis kɔntri. So na in mek wi de go tru dɛn patikyula tin ya. so. Bɔt I'm sure dat patikyula midul manpawa, i go inkris. Hence, wi gɛt pipul dɛn we i bi fɔ se dɛn rɛdi fɔ lan jɔb. Ɛn naw, as a de se, wi gɛt wi brɔda dɛn ɛn sista dɛn we de out there, we rɛdi fɔ kam wit wetin, jɔb dɛn na dis kɔntri fɔ wi, in ɔda fɔ lɛ wi lan various technical we dɛn kɔl dɛn. Duya wi de beg. That is why there are certain places dɛn presently we de ɛnjɔy dɛn technical facilities dɛn de, yu no, bikɔs ɔf wetin, wi sista dɛn, dɛn rɛdi fɔ kɔmɔt fɔ lɛ dɛn go lan tred. Una go lan tred. So many tin dɛn de fɔ lan. Rather, lɛ una stɔp fɔ go de sɛl unasɛf awt so. Duya, wi de beg una for sake of God. So whosoever fil we dɛn kɔl ɔf wetin a de tɔk, as a de se, ɛnibɔdi we nɔ de lisin advays, i nɔ de tink bɔt divɛlɔpmɛnt at ɔl. Na in na lɛk Bio, i nɔ de tek advays. Order from the above, we Charles Margai se, no more order from the above, i go kɔmɔt in gbingbin. So na in mek a de tɛl una, di polis dɛn, His Excellency Dr. Matthew Wilson Samura Kamara, in yon gɔvanans, i nɔ de pan dat o. Ɛn a wan lɛ una kɔntinyu fɔ kip mi nɔmba, lɛk aw una de kip dɛn naw so, de du dis, du dat. If una fil se mi layf, i de fɔ una. Wallahi billahi, God Almighty de ɔp. Bɔt hence a de tɔk tide, fɔ una di polis dɛn sɛf sɛf, una survival. Tide una tɛl mi wich polis de we i bi fɔ se nɔ de rɔn fɔ go na checkpoint bikɔs ɔf i nɔ de gɛt fayn salari. Na in de gi to ɔl dɛn tin dɛn de. Sɔm man, bifo dɛn gi yu 2,000, di pasenja dɛn ɔ di drayva dɛn go dɔn tɔk pan una gud, yu no, ɔl dɛn stɔf dɛn de. Sɔm drayva dɛn, una big fɔ dɛn. Yu no, if na civilized society we you guys are well paid, ɔl dɛn tin ya so nɔ sɔpoz fɔ bi. That is why Dr. Samura Kamara, i gɛt ɔl in strategies dɛn we i dɔn map, nɔto fɔ kam pwɛl dis kɔntri, bɔt na fɔ mek dis kɔntri. Bɔt duya, una gɛt da klin maynd dɔŋ naw se una de kɔmɔt frɔm dɔti bɔs to naw klin bɔs, we una de pan kansul, we na His Excellency, the first technocratic president ever na di history of Sierra Leone. So duya, wi brɔda dɛn ɛn sista dɛn, una lɛ wi kɔntinyu fɔ pre. Una lɛ wi kɔntinyu fɔ aks wi Gɔd. Ɔl wi ɛnimi dɛn we fasin wi naw so tide, we dɔn butu, Minkailu Mansaray dɔn rɛdi, yu no, hey, dɛn waya, dɛn de in high connivance ɔf wi layf dɛn. But by God Almighty power, Gɔd, wi hand ova wisɛf to yu. Gɔd, if yu nɔ bin want wi pan dis, yu nɔ fɔ bin ɛva gi wi di inspiration, ɔ yu gi wi swit vɔys dɛn fɔ lɛ wi de tɔk, ɔ fɔ lɛ wi pipul dɛn go de lisin wisɛf. Yu no, bɔt yu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yu bin gi wi dis patikyula aspiration we tide wi de na midia. So duya, wi de aks yu kindly, fɔ ɔl di wan dɛn we de tray fɔ sɛt ɔp wi layf dɛn naw, lɛ Gɔd nɔ ɛva mek am, lɛ Gɔd mek mistakenly wi mit ɔp na rod, lɛ i put daknɛs bitwin wi, lɛ dɛn nɔ ɛva rɛkɔgnayz wi at ɔl. Yu no, i jɔs tu bad. Minkailu Talbot Mansaray, Obaika Talbot, Deputy Satan. Ever since in the history of the APC, di fɔs chiaman we kam sɛt dis rɛkɔd, wi dɔn win a whole election. I se, lɛ wi muv ɔn. Tide, wi brɔda dɛn ɛn sista dɛn na di diaspora jɔs tu disgruntled. Dɛn jɔs tu disgruntled. Yu no, yɛstade, a mɛmba a tɔk wit wan mi brɔda let naw. Let, a se let in the evening hours, we i de kam na Sierra Leone, we i de tɛl mi se in mɔmi de aks am usay i de kam. If yu no, yu no, I felt bad. A jɔs bin de laf nɔmɔ ɛn krak jokes wit da mi brɔda. A jɔs rimɛmba wetin da tin de min. Fɔ lɛ wi yon grani naw we dɔn kɛri da patikyula ej de kɔl in pikin. Yu no, fɔ ɔl yu no, i fit se if dis kɔntri de di we i sɔpoz fɔ de, tin dɛn de go ɔn so. Bɔt a de pre fɔ da wi brɔda de. A de pre fɔ da wi mɔmi de. Mek Gɔd kip am fɔ wi. Wi de kam se gɔvanans. Salone kam gɛt sanity. A tɔk wit wan mi sista egen yɛstade mɔnin. Yu no, a tɛl God Almighty tɛnki. There are Sierra Leoneans out there we rɛdi fɔ di divɛlɔpmɛnt ɔf dis kɔntri. Mek Gɔd Almighty gayd ɛn protɛkt dɛn de fɔ wi. Di wan dɛn we de tink bad fɔ Salone, ya Rab, Gɔd lɔk dɛn yay dɛn, lɛ dɛn nɔ ɛva si usay dɛn de go, because these are bad people we nɔ wan si di progress of this particular country at all. Mi pipul dɛn, so far so good. A wan fɔ stɔp ya so wit dis audio. Lɛ una no se anɔda frɛsh pɔsin dɔn kam insay di bembe fɔ kam fɛt wetin, Voice of Northwest, we dɛn ɔl de togɛda naw fɔ lɛ dɛn assassinate wi layf dɛn. We na no less a person, Mohammed Toka. So una pipul dɛn na di Southeast, una we sabi Mohammed Toka, una a family member to Mohammed Toka, we de lisin mi audio, una advays una pikin, tɛl am se if i se in na Muslim, in yon Muslim na fɔ kil, wɛl, God Almighty de bitwin mi ɛn in tu. Hence, mi de fɛt fɔ di divɛlɔpmɛnt ɔf dis kɔntri. Tide, na di Southeast de sɔfa lɛk aw i de sɔfa so. Una sɛf sɛf de, sɔm say de na 10,000 fɔ 1 kɔp ɔf rɛs, na so dɛn de bay am. Sɔm say 8, 9,000, yanda, jɔs 1,300,000 fɔ a rɛs ɔf bag. Na so Ernest bin lɛf rɛs so, we dis bɔbɔ Mohammed Toka de opin da in dɔti mɔt de tɔk ɔl dɛn tɔk dɛn de. Aw wi lɛf wi kɔntri pan, Ernest lɛf di kɔntri pan austerity. To hell with you, Mohammed Toka. Yu na reprobate. Yu nɔ gɛt sɛns, yu. Yu, as a se, nɔto klin bɔbi yu sɔk at ɔl. If yu na klin bɔbi yu sɔk, yu nɔ go tɔk ɔl dɛn tɔk ya so. Tide, una dɔti lɛk aw una dɔti so. Yet stil, una de tɔk bɔt dis patikyula Bio we nɔ ebul fɔ brok banga sɛf. Ɔltɛm wetin i de tink bɔt na fɔ du cannibalism na pipul dɛn layf dɛn. Go na in distrikt. If yu se na bɔn dɛn bɔn mi, nɔto bɔn dɛn bɔn mi at ɔl. Mi pipul dɛn, so far so good. Dis na di Sweet Voice of Northwest. A wan fɔ tɛl una plɛnti plɛnti tɛnki, ɛn una fil fri fɔ share. Te i go rich Maada Bio. Enough is enough of this particular nonsense. Wi wan divɛlɔp na wi kɔntri naw. Samura Kamara nɔ de in any way fɔ ches nɔbɔdi, bɔt i rather de tink bɔt wetin Salon in go wan bifo. And upon doing that, wi nɔ fɔ de fɔ fɛt wisɛf at ɔl. Bio, jɔs tek tɛm kɔl Samura, se congratulations to am. Lɛ wi muv ɔn. Wi kɔntri na wi wan fɔ lɛ we dɛn kɔl. Wi nɔ de pan ɛni rotu rata biznɛs fɔ se bambay dis kɔntri i fɔ retrogress again in any way. Bɔt a wan tɛl una se dis na di trajectory. Dis na a step in the right direction fɔ lɛ Salon de kam muv ɔn. Ɛn Salon de muv ɔn by God Almighty pawa. Una fil fri fɔ share. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Whosoever de tink bad, God Almighty, a nɔ gi yu da patikyula kes de. Sallu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam taslim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. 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 Allah subhanahu wa ta'ala, mi prɔblɛm dɛm, wi prɔblɛm dɛm. Sierra Leone, wi an ova wi prɔblɛm dɛm to yu. Allah subhanahu wa ta'ala fɛt wi kes fɔ wi. Dɛn waya, dɛn de ɔl ova tide. Dɛn nɔ want wetin fɔ apin, lɛ i apin. Bɔt mi pipul dɛm, una rest assured se God Almighty dɔn du am fɔ wi. Dɛn pepa dɛn de, ɔl wetin de de na klin rɛkɔd fɔ Samura Kamara. No dɔti nɔ de de. Na dat a de tɛl una nɔmɔ. Di ECOMOG dɛn de kam. Una nɔ wɔri, mi pipul dɛm. Di ECOMOG dɛn de kam. By God Almighty pawa, di ECOMOG dɛn de na rod. Ɔl di ɔda we dɛn kɔl dɛm, na we na di 15, how will I call them, bɔs dɛm. Dɛn de na Salon naw naw as a de tɔk to una. Una nɔ strɛs unasɛf. Una lɛ wi jɔs put wisɛf into a readiness ɛn lɛ wi ɔl pripia. Di de we dɛn se na waw, wisɛf se waw. Yɛs, una fil fri fɔ share, ya.